ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਸਾਡੇ ਯੋਧਿਆਂ ਦੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਭਾਈ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਕੇ ਹਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨਿੱਜਰ ਤੱਕ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਪੀਰੀਅਡ 'ਚ ਹੋਰ ਵੀ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਔਰ ਸਾਡਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਾਅਵਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਬਹਾਦਰ ਹੈ, ਡਰਪੋਕ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਇਸ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟਾਂਗੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬੈਂਕਰਪਟ ਹੈ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹੈ, ਕਸ਼ਮੀਰ 'ਚ ਵੀ ਕੋਈ ਮਿਲੀਟੈਂਸੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੇ 2024 ਦੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਜਿੱਤਣ ਦੇ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਆਧਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਜੋ ਬਾਹਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕੰਮ, ਇਸ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਰਤਣਾ। ਜਸਟ ਲਾਈਕ ਹਾਊ CIA funded Osama bin Laden in Afghanistan and then within few years he became America's number one enemy, number one most wanted. Similar situation will unfold with NIA and we should not be too bothered about it. It's a law of nature and as the saying goes, as you so shall you reap. All we as a community need to stay focused on our ambition and not get derailed by such low lives trying to cage our thought process of defiance which we have inherited from our gurus. ਦਰਸ਼ਕੋ ਪ੍ਰੀਤਮਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਭਰਪੂਰ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸੋ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ RSS ਅਤੇ ਭਾਰਤ ਦੀ ਖੁਫੀਆ ਏਜੰਸੀ ਰਾਅ ਵੱਲੋਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਦਬਾਉਣ ਲਈ ਘਟੀਆ ਹਰਕਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਔਰ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਸਿੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਦਹਿਸ਼ਤ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਲਈ ਸੌਫਟ ਟਾਰਗੇਟ ਲੱਭੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਔਰ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਸਾਨੂੰ UK ਤੋਂ ਭਾਈ ਸੁਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਲਿਖਤ ਭੇਜੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੇ ਰਹਿਣਾ। ਦੇਖਣ ਸੁਣ ਲਈ ਲਿਖਣ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਜੀ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ, ਕੀ ਵਿਚਾਰਾਂ ਨੇ? ਦੇਖੋ, ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬੇਸ਼ੱਕ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਰਿਸੋਰਸ ਘੱਟ ਨੇ, ਸਾਧਨ ਬਹੁਤੇ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਬਹੁਤੇ ਰਿਸਰਚਰ ਨਹੀਂ ਲਾਏ ਹੁੰਦੇ ਕਿ ਭਾਈ ਉਹ ਕਿਸੇ ਇਸ਼ੂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡੀਟੇਲ ਸਰਚ ਕਰਕੇ ਜਾਂ ਰਿਸਰਚ ਕਰਕੇ ਕੁਛ ਲਿਆਉਣ। ਪਰ ਸਾਡਾ ਵੱਡਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਸਾਡੇ ਵਿਊਅਰਸ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਨਪੁਟ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਔਰ ਖੁਦ ਰਿਸਰਚ ਕਰਕੇ ਜਾਂ ਖੁਦ ਇਹ ਸਾਰੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸਮਝ ਕੇ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਮਸੌਦਾ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇਹਨਾਂ ਸੈਗਮੈਂਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥਾਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਕੱਲ੍ਹ ਅਸੀਂ ਭੈਣ ਜੀ ਅਮਨਜੋਤ ਕੌਰ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਲਿਖਤ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਭਾਈ ਸੁਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਥਾਂਦੀ UK ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਿਖਤ ਆਈ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਟੌਪਿਕ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਕੇ ਹਟੇ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਚੈਲੰਜ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਹੈ, ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦਾ ਸਿੱਧਾ ਸੰਬੰਧ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ। ਔਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਕਰਕੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਈ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਆਈ ਵੁੱਡ ਲਾਈਕ ਟੂ ਟੇਕ ਦਿਸ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ to let all the team of TV84 know that they are doing a brilliant job in being the voice of defiance and resilience against the Indian state and time and again have unmasked its degraded propaganda to target Sikhs across the globe. उन्होंने क्या TV84 ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਮੁਖੌਟਾ ਉਹ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਵਕਤਨ ਔਰ ਡਿਫਾਇੰਸ ਔਰ resilience ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹੋ। It is highly condemnable of these Western so-called democracies of rolling a red carpet for a mass murderer of innocents who still has not stopped. If we look at the current scenario in Manipur and now among Sikhs abroad, monetary gains have taken over human lives and human rights and capitalism rules over everything else. It is highly deplorable to be advocates of democracies and then practice what suits their agendas. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਮਰੀਕਾ ਸਮੇਤ ਜਿਹੜੀਆਂ ਯੂਰਪੀਅਨ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀਜ਼ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨਿਸ਼ਾਨੇ 'ਤੇ ਲਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕਾਤਲ ਹੈ, ਮਾਸ ਮਰਡਰ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਸ਼ਾਨਾ ਵੈਲਕਮ ਦੇਣਾ। ਔਰ ਇਹ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਕਿ ਅਜੇ ਵੀ ਮਨੀਪੁਰ ਵੀ ਸੜ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਬਾਹਰਲੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਡਾਲਰਾਂ ਦੀ ਖੇਡ ਹੈ ਔਰ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਔਰ ਹਿਊਮਨ ਲਾਈਵਸ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਟਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਉਹੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਏਜੰਡੇ ਨੂੰ ਸੂਟ ਕਰਦਾ। ਐਨੀਵੇਜ਼, the main reason why I decided to pen this note was regarding the recent sacrifices of our Sikh soldiers who were vocal about Patshahi Dawa and sovereignty of Sikhs with establishment of Khalistan, starting with Bhai Deep Singh Sidhu and continuing till Bhai Hardeep Singh Nijjar.
there will be further more sacrifices, and that is the truth, and none of us should shy away from it. Cowards will try to downplay this notion, but anyone who is close to the Gurus and their teachings know that only sacrifices will pave way for a glowing Khalistan as professed by our 10th Guru Sahib, Guru Gobind Singh Sahib Ji Maharaj. उन्होंने कहा कि भी मैं इसलिए लिख रहा कि ये जड़ियाँ ताज़ा शहादतां साडे योद्धियां दियां हो रही ने, भाई दीप सिंह सिद्धू तो शुरू हो के हरदीप सिंह निज्जर तक आने वाले पीरीयड 'ਚ होर भी होणगियां। असी सिख होने के नाते और साडा पातशाही दावा है, असी बहादुर हैं, डरपोक नहीं, असी इस तो पिछे नहीं हटांगे, क्योंकि अल्टीमेटली इन्हां गुरु की सोच ते पहरा दिंदियां इन्हां शहादतां दे सिर दे उत्ते ही साडा खालिस्तान निकलेगा, जिस खालिस्तान का जिहड़ा सिद्धांत और जिस दी रूपरेखा 10वें पातशाह गुरु गोबिंद सिंह साहब ने सिरजी हुई है। आई वॉज वेरी वोकल अगेंस्ट द इंडियन स्टेट ड्यूरिंग फार्मर्स protest, and that was when my Twitter account got removed. After that, I did not bother getting on Twitter after seeing what sort of nonsense was being propagated by Indian state, but I would like to share some thoughts about how the RSS IT cell functions, and hopefully you can share it amongst other organizations across the globe. What Modi and his cronies actually rely on is a tactic in boxing called rope-o-dope. It is when a boxer aims for the body but lands the blow to the head. John Travolta's Broken Arrows first 10 minutes shows how it is done. ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਈ ਮੈਂ ਫਾਰਮਰਸ ਦੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਵੇਲੇ ਐਕਟਿਵ ਸੀ, ਪਰ ਮੇਰਾ ਟਵਿੱਟਰ ਅਕਾਊਂਟ ਬਲੌਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਕਤ ਜ਼ਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, पर मैं ये दसना चाहता कि RSS का IT सैल किवें करदा है, और ये सारिया जथेबंदियां नूं समझण दी लोड़ होएगी। फिर उन्होंने जिहड़ा जॉन ट्रैवलोटा दे ब्रोकन एरो का हवाला दिता है कि वो पहले 10 मिनट देख ले जान, और उहदे च उन्होंने जिहड़ी टर्म यूज़ की है रोप ओ डोप, कि जिसनों असीं कहंदे हैं भी कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना, कि भी वो तुहानू जिहड़ा बॉक्सर है वो लग रहा कि तुहाडी बॉडी नूं पंच करेगा, पर वो तुहाडे सिर दे उत्ते मारदा। ये डिसेप्टिव गेम। फिर उन्होंने कहा भी आही RSS की खेड है। फिर उन्होंने एलैबोरेट किया है कि भी मोदी ने 2014 च चोण जितन लई की प्रोपेगेट किया ते ऑन द ग्राउंड की किया। इन 2014 मोदी इन हिज इलैक्शन कैंपेन टारगेटेड women's सिक्योरिटी, unemployment and corrupt money stashed in Swiss banks to get into power, but instead gave all the PSUs to Ambani and Adani, and no one even questioned about it. कि जड़ा प्रचारिया गया कि जी औरतां उदों निर्भया कांड होके हटिया सी, मनमोहन सिंह सरकार नूं भन्निया इन्हां ने मोहन कह के कि अनएम्प्लॉयमेंट है और इन्ना स्विस बैंकां च पिया, हर एक दे अकाउंट च 20-20 लाख आ जाएगा, ये कीता। पर जो पावर च आया सारा कुछ ही जड़ा अंबानिया डानिया के हवाले कर दिता है, तो कोई क्वेश्चन तक भी उहदे तो नहीं पूछा गया। Then he got demonetization in 2015 to get back corrupt money, but instead filled coffers of RSS to such an extent that it became the richest organization in the world. फिर उन्हें जड़ा डीमोनेटाइजेशन की 2015, लेकिन वो जड़ी उस जड़े ये होया जी नोट बंद हो गए, उन्होंने RSS के कॉफर अपने भर लए, और ये कोई शक नहीं कि इस वेले RSS दुनिया की सब तो अमीर तरीन ऑर्गेनाइजेशन है, अन्ना पैसा इन्हां दे कोल है। By 2019 everyone could see that he couldn't deliver on his promises, so they got Pulwama orchestrated to make national security a key issue, and Pakistan and everything else like women's rights, unemployment etc. took a back seat. वो 2019 सानू पता है कि भी इहदी ग्राफिक डिग चुकी सी, हारना सी फरवरी च पुलवामा, फिर सो कॉल्ड सर्जिकल स्ट्राइक बालाकोट ते नैशनल सिक्योरिटी दे नां थल्ले उन्हें जड़ियां 300 तो वध सीटां जित्तियां। By 2020 we had farmers protest and they made Khalistan a threat to India, but kept passing legislation in parliament so that people were not even aware of what really was happening
which we saw a few days back when the inauguration of the new parliament and establishment of Hindu Rashtra. Now we have elections in 2024 and Pakistan is bankrupt and terrorism in J&K has almost died down. Now targeting Diaspora Sikhs is their main aim to win elections, as there is no other issue they can win on. Inflation is sky high and so is unemployment, and no one is talking about petrol or gas prices there. The sold out media out there highlight one issue to mask 10 other issues so that people stay away from the reality. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ 2014 ਚ ਇਹ ਸੀ, 2019 ਚ ਇਹ ਸੀ, 2024 ਚ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਇਸ਼ੂ ਨਹੀਂ ਬਚਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਾਰਮਰ ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵੇਲੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਨੈਗੇਸ਼ਨ ਚ ਕੀਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਬਣਾਈ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਬਿਲਡਿੰਗ ਔਰ ਹਿੰਦੂ ਰਾਸ਼ਟਰ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕੀਤਾ। ਹੁਣ ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬੈਂਕਰਪਟ ਹੈ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹੈ, ਕਸ਼ਮੀਰ 'ਚ ਵੀ ਕੋਈ ਮਿਲੀਟੈਂਸੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੇ 2024 ਦੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਜਿੱਤਣ ਦੇ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਆਧਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਜੋ ਬਾਹਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕੰਮ, ਇਸ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਰਤਣਾ ਟੂ ਦਾ ਹਿਲਟ। ਕਮਿੰਗ ਬੈਕ ਟੂ ਰੋਪ ਔਰ ਡੋਪ ਵਿਦ ਰੀਸੈਂਟ ਇਵੈਂਟਸ, ਭਾਈ ਪੰਜਵੜ, ਭਾਈ ਖੰਡਾ ਐਂਡ ਭਾਈ ਨਿੱਜਰ were targeted to make it headlines in India on all news channels, but no one is talking about Manipur anywhere ਕਿ ਮਨੀਪੁਰ ਸੜ ਰਿਹਾ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਖਬਰ ਨਹੀਂ। ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। So called Christians in US are rolling a red carpet for him who has wiped off their churches and caused divisions amongst communities which till now were living peacefully। ਕਿ ਇੱਥੇ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਉਦੋਂ ਵੀ ਹੈਰਾਨੀ ਹੋਈ ਕਿ ਮੋਦੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕੋਈ ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ, ਮਨੀਪੁਰੀ ਵਿਚਾਰੇ ਆਪਣੇ ਸੂਬੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਰਚ ਬਾਕੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਮੇਜਰ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ, ਕੋਈ ਨਾਮੋ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ। ਇਹ ਤਾਂ ਸਵਾਗਤ 'ਚ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਅਮਰੀਕਾ ਵਾਲੇ। We Sikhs residing abroad cannot become sitting ducks to pave way for his election campaign and lose even more of our aspiring soldiers। ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਬਤਖਾਂ ਬਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬਹਿਣਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਯੋਧੇ ਵੀ ਗਵਾਈਏ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਉਸ ਜਿਹੜਾ ਏਜੰਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸੀਏ। ਔਰ what Modi has been winning on is creating divisions, and that is the last thing we as a committee can walk into and damage all the hard work which our ancestors have toiled so hard for. Diaspora Sikhs have made an outstanding image in the Western world amongst all communities, and we cannot let that be jeopardized once again by such low-level politics and propaganda. Personally, I would suggest that all Diaspora Sikhs collectively think about this with wisdom and intellectualism to break Modi's propaganda of walking over minorities to stay in power. ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਸਿੱਖ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ 100 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਮਰੀਕਾ ਹਰ ਥਾਂ ਆਪਣੀ ਵੈਸਟਰਨ ਵਰਲਡ ਕੋਵਿਡ-19 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਆਪਣੀ ਥਾਂ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਨਾ ਹੋਣ ਦੇਈਏ ਜੋ ਡਰਟੀ ਖੇਡ ਖੇਡਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਲਾਸਟ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈ। ਆਲਸੋ a brief inception about death of General Rawat, which I learned from few sources in India, it was actually orchestrated by RSS। ਜਦੋਂ ਜਨਰਲ ਰਾਵਤ ਦੀ ਡੈਥ ਹੈਲੀਕਾਪਟਰ ਐਕਸੀਡੈਂਟ 'ਚ ਹੋਈ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਸੈਗਮੈਂਟ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਫਿਸ਼ੀ ਆ, ਉਹਦਾ ਮੁੜ ਕੇ ਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਦੋਂ ਕਿ ਖਬਰਾਂ ਸੀ ਕਿ ਅਜੀਤ ਡੋਵਲ ਔਰ ਰਾਵਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਫਰੈਂਸਿਸ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਰਕਾਰ ਤਾਂ ਇਹ ਤਿਕੜੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਬਲੜੀ ਮੋਦੀ ਔਰ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪਿਓ ਅਜੀਤ ਡੋਵਲ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਬੜਾ ਖਾਸ ਨੁਕਤਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸੋਰਸਿਸ ਰਾਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਵੀ ਕੀ ਸੀਗਾ। The reason was during farmers' protest, a lot of soldiers from Punjab, Haryana, Rajasthan, Uttarakhand and Uttar Pradesh decided that their fathers were protesting in Delhi, and this had almost caused a mutiny within the Indian Army. General Rawat upraised the government about the situation, especially Doval, the dog, of course. This led to a lot of rift within army and government ranks, and RSS, being in charge of India, decided to take the laws back, but with consequences which we all have seen and still are not immune to them। ਉਹਦੇ 'ਚ ਰਾਵਤ ਵੀ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜਾ ਕੇ ਡੋਵਲ ਨੂੰ ਕਿ ਫੌਜ 'ਚ ਬਗਾਵਤ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਇਹ ਇਕੱਲੇ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੇ ਇਹ ਸੂਬੇ ਜਿਹੜੇ ਜਾਟਾਂ ਦੇ ਔਰ ਦੂਜੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਓ ਔਰ ਭਰਾ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ।
ਔਰ ਉਹਨੇ RSS ਮਜਬੂਰ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਲੈਣ ਤੇ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਵਤ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਔਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖ ਲਿਆ ਕਿ ਭਾਈ ਜੇ ਕੋਈ ਅੜਨਾੜ ਹੈ ਤੇ ਇਹੀ ਹੈ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਹੀ ਲਿਖਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਜਿੱਦਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 3 ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਲਏ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਬਕ ਕਿਵੇਂ ਸਿਖਾਣਾ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਦਿਸ ਮਾਈਟ ਬੀ ਹੀਅਰਸੇ ਔਰ ਮੀਅਰ ਗੌਸਿਪ ਬਟ ਐਨਾਲਾਈਜ਼ਿੰਗ ਦਾ ਵਾਈਡਰ ਪਿਕਚਰ ਇਟ ਡਜ਼ ਮੇਕ ਅ ਲੋਟ ਆਫ ਸੈਂਸ ਐਂਡ ਦਾ ਵੇ ਦੇ ਐਲੀਮੀਨੇਟਡ ਹਿਮ। ਰਾਵਤ ਦਾ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਡਾਇਆ। ਲਾਸਟਲੀ about gangsters targeting diaspora Sikhs, I would just highlight this, that just like how CIA funded Osama bin Laden in Afghanistan and then within a few years he became America's #1 enemy, #1 most wanted, similar situation will unfold with NIA and we should not be too bothered about it. It's a law of nature and as the saying goes, as you sow ਸੋ ਸ਼ੈਲ ਯੂ ਰੀਪ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਮਰਸਨਰੀ ਬਣਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹੀ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਮੋਸਟ ਵਾਂਟਡ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹੀ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਈਵਨ ਰਸ਼ੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਮਰਸਨਰੀ ਹੁਣ ਬੈਲਾਰੂਸ ਜਾ ਕੇ ਰੁਕਿਆ, ਪੁਤਿਨ ਨੇ ਕਿਹਾ $1 ਬਿਲੀਅਨ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ ਪੂਰੀ ਮਰਸਨਰੀਜ਼ ਦੀ ਫੌਜ ਲੈ ਕੇ ਯੂਕਰੇਨ 'ਚ ਲੜਿਆ ਔਰ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਮਾਸਕੋ ਨੂੰ ਟੇਕ ਓਵਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਸੋ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪਹਾੜੇ ਦੇ ਟੱਟੂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਭੁਗਤਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਸਿਕਸ ਹੈਵ ਆਲਵੇਜ਼ ਸੋਨ ਸੀਡਸ ਆਫ ਟੂਗੈਦਰਨੈਸ। ਵੈਸੇ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਅਸੀਂ ਵੀ ਬਾਣੀ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਰਮਾ ਸੰਧੜਾ ਜਿਹਾ ਬੀਜੈ ਸੋ ਲੁਣੈ ਕਰਮਾ ਸੰਧੜਾ ਖੇਤ। ਔਰ ਇਸੇ ਨੂੰ ਹੀ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਇੱਕ ਥਾਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਲੋੜੈ ਦਾਖ ਬਿਜੌਰੀਆਂ ਕਿੱਕਰ ਬੀਜੇ ਜੱਟ ਹੰਡਾ ਉਨ ਕਤਾਏ ਦਾ ਪੈਂਦਾ ਲੋੜਾ ਪੱਟ। ਔਰ ਇਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪਿਆਰ ਦੇ ਇਕੱਠ ਦੇ ਅਮਨ ਦੇ ਬੀਜ ਬੀਜਦੇ ਹਾਂ। We Sikhs has always sown seeds of togetherness, peace and fruits of our labor will definitely blossom with the establishment of an independent Khalistan. Ultimately ਗੁਰੂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਬਖਸ਼ਣਗੇ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਫੁੱਲ ਖਿੜਨਗੇ ਅਸੀਂ ਫੁੱਲ ਬੀਜਦੇ ਹਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ। All we as a community need to stay focused on our ambition and not get derailed by such low lives trying to cage our thought process of defiance which we have inherited from our gurus। ਕਿ ਸੋਚ ਨੂੰ ਕੈਦ ਦੇ ਪਿੰਜਰੇ 'ਚ ਨਾ ਪਾਈਏ। ਆਜ਼ਾਦ ਥਾਟ ਡਿਫਾਇੰਸ ਔਰ ਕੌਮੀ ਕਾਰ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਲੌਂਗ ਲਿਵ ਖਾਲਿਸਤਾਨ। ਸੋ ਵੀਰ ਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਜੀਰਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਸਵਾਗਤ ਲੈਣੇ ਬ੍ਰੇਕ। ਵਿਊਅਰਸ ਤੁਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੜੇ ਰਹਿਣਾ। ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਵਕਫੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ।